Bok Gökä ni Yɛrɛmaya. Ciökä 1. Ɛn bok ɛmɛ latdɛ ni tëë ci Yɛrɛmaya gat Ilkiya, ram kɛl kä bööth palä mëë te kä Anɛthoth rööl Bɛny-a-min kɛ la̱t. Kä cu ruac Kuɔth ben kä jɛ kɛ 13 runi ruëëc Yocia gat Amon kuäär Juda. Cu mäni ni̱n ruëëc Yɛ-ɣo-yakim gat Yocia kuäär Juda, amäni thuɔ̱k 11 runi ruëëc Dhidkiya gat Yocia, mëë ca Jɛ-ru-tha-lɛm ku thuk naŋ ala pɛ̈ɛ̈c kɛ dhieec päthni. Ciöt Kuɔth kɛ Yɛrɛmaya. Täämɛ cu ruac Kuɔth Nhial ben kä ɣä wëë i̱, Ni mëë /ka̱n ji̱n ɛ cak jiɛc muɔɔr, ɣän cä ji̱ mɛ. Kä ni mëë /ka̱n ji̱n ɛ dap cä ji̱ lɛy, ɣän cä ji̱ kuany ala gök kä duur. Kä ɣän cuɛ wee i̱, A Kuäär ni Kuoth, ɣän kuecä ruac kɛ ɣän ŋuɛ̈t mi tɔt. Kä duundɛ ɣöö cu Kuoth Nhial ɣä jiök i̱, Cu wee ɛ ɣän ŋuɛ̈t mi tɔt, kɛ ɣöö bi wä kä nɛy diaal tin cä ji̱ jäkä thi̱n, kä bi tin diaal tin cä la̱r ji̱ wä lat. Kä cu dual kɛ kɛ, kɛ ɣöö bä te kɛɛl kɛ ji̱, kä bä ji̱ gaŋ, ruacni ɣän Kuoth Nhial. Ɛn jɛn cu Kuoth tetdä la̱th thokdä. Kä cuɛ ɣä jiök i̱, Nɛnɛ, ɣän cä ji̱ ka̱m rieetkä. Ɛn walɛ cä ji̱ la̱th wi̱i̱ do̱ri kɛnɛ kuääriɛn, kɛ ɣöö bikɛ yut, kä bikɛ yuɔr piny, bikɛ däk, kä bikɛ woc, bikɛ tit, kä bikɛ pi̱th. Kä cu ruac Kuɔth ben kä ɣä wëë i̱, Yɛrɛmaya, ɛŋu mi nɛɛni? Kä cuɛ jɛ loc i̱, Nɛ̈ɛ̈nɛ kaar jiaath nyuɔ̱ɔ̱mä. Kä cu Kuoth Nhial ɣä jiök i̱, Ci guiyɛ gɔaa, kɛ ɣöö ɣän guɛcä ɣöö bi ruacdä cop guäthdɛ. Kä cu ruac Kuɔth rɔ nyɔk kɛ ben kä ɣä wëë i̱, Ɛŋu mi guiyi? Kä cuɛ jɛ loc i̱, Nɛ̈ɛ̈nɛ cuum mi pua̱a̱r kui̱ ca̱a̱m, mi gäŋ rɔ kɔn kui̱ cuëëc. Kä cu Kuoth Nhial ɣä jiök i̱, Bi da̱k ben kui̱ ca̱a̱m? Bɛ kä nɛy diaal tin cieŋ ɛn mun ɛmɛ, kɛ ɣöö ɣän cɔalä thuk duëli diaal tin te kuäärä kuɛ ca̱a̱m, ruacni ɣän Kuoth Nhial. Kä bikɛ ben, bi ram ɔ kuäärä ben yiath piny thok rɛ̈ɛ̈k Jɛ-ru-tha-lɛm, kä ba pänydɛ go̱l kui̱ni diaal kɛnɛ wi̱i̱ Juda diaal, kä ba kɛ cu luk kɛ jiäkkiɛn diaal kɛ lo̱wdiɛn kɛ ɣä, kɛnɛ weŋdiɛn kɛ kuth ti jiɛn wal tin kur, kä pal kɛn nikɛ. Duundɛ ɣöö riali rɔ ikä kä lät ni tin diaal tin cä la̱r ji̱. Cu dual kɛ kɛ, kiɛ bä ji̱ moc buaar nhiamdiɛn. Kä ɛn walɛ cä ji̱n Yɛrɛmaya jakä wec mi bumbum, kä cä ji̱ jakä thi̱r yiëthä, kä päny ciɛkä min dɛɛr, kɛ ɣöö bɛ ji̱ gaŋ kɛ ji̱ muɔ̱ɔ̱n ɛmɛ diaal, kɛnɛ kui̱ kua̱ri Juda kɛ ruëëckɛ, kɛnɛ bööth palä kɛ ji̱kɛ diaal. Kɛn bikɛ nyiëëny kɛ ji̱, duundɛ ɣöö /ca ji̱ bi puɔ̱t, kɛ ɣöö ta̱a̱ kɛɛl kɛ ji̱, ɛn ɣöö bä ji̱ gaŋ, ruacni ɣän Kuoth Nhial.